pimp ar ugain mlynedd yn ôl, cychwynnodd e gyda fi fel partner iaith rhwng Cyngasia Powys, Dilas Limited a Canolfan y Dechnoleg Amgen, ac eraill er mwyn ffynnu yr economi leol trwy gwaith amgylcheddol. Cychwynnodd e gyda fi gyda ynni adnwyddol ar lefel cymunedol, ac hefyd effeithlon rwydd ynni, hynny yw sut i arbed ynni, helpu bobl bod yn mwy cyfrifol ar ran yr amgylchedd, ac hefyd gwastraff, bwyd, trafnidiaeth, coetiroedd, lot o pethau gwahanol ddim i gwir. Dyn ni wedi bod yn cefnogi biosfer UNESCO, dyfu yn gyson hefyd, ac ar hyn o bryd y prosiectau mwyaf dan ymbarel y biosfer ydy un sy'n ymwneud â bwyd lleol, systemau bwyd ecolegol a llall lles a iechyd yn yr awyr agored. Er enghraifft, dyn ni'n helpu gerddi gymunedol fel yr un sydd fama. Dyn ni'n helpu bobl hyfforddi er mwyn tyfu llysion fasnachol. Ac ar ochr all, dyn ni'n trefnu gweithgareddau lle mae bobl yn gallu mynd allan i'r awyr agored er mwyn mwynhau, ond hefyd wella eu safon byw a'u iechyd.